Tabuk haino hai chwng Jantar Mantar hai khwnani bagwi je joint movement for statehood demand, oitihasik demonstration wngwi tongo khwna. Omo historical wngnai kaisa, omono Tabuk Delhi Jantar Mantar o phaijak joto Tripura hani Tiprasa lukurokno dibor kaham. Khwna Jantar Mantar o, oro chini Greater Tipraland, hai khe ba Tipraland ni twi sitting demonstration wngnai. Tini chwng o jaga phai tabuk o demonstration ni bagwi jaga rok nailai tongo. Khwna o jaga sitting demonstration wngnai chini. Prai 1700 borok phai tongo tabuk train o. Train o phai tongo joto lukurok. Tini hor hoito 12ta 1ta o sok phainai. Borokni bagwi chwng bebak tongthai jaga, chamung nungmung rok bebostha khainani bagwi Delhi o chwng miyano phai sok phaikha. Tini o jaga chwng bai phai manjakjak tongo chini YTF ni president borom gwnang Runiel Debbarma, tongo CEM chini Purna Chandra Jamatia. EM chini Da Komol, tongo chini Professor Sunil Koloi, chini EM Rajesh Tripura, tei chini MDC Dhirendra, tongo chini EM Suhel Debbarma. Borom gwnang EM no swngna muchungo je tini o jaga Jantar Mantar o tabuk norok khwnani sitting demonstration ni bagwi bomo hai step rok najak kha. Chwng tini o jaga o advance phai sok phaimani hinkhe o jaga o chini khwna chini sengkrak rok phai chini o dhorna aswk phainani bagwi, chwng oro thai rok thiti khlaina bagwi advance phailaijak chini honorable CEM, chini honorable EM ARDD, chini honorable MLA borom gwnang Brishaketu Debbarma, tei chini honorable MDC borom gwnang Dhiren Debbarma, tei chini Tripura University Professor Sunil Koloi, tei chini borom gwnang EM Rajesh Tripura, tei chini borom gwnang Kishan Koloi, chwng joto chini oro phai sok paijak, tei chini honorable MDC, chini YTF ni president borom gwnang Runiel Debbarma, bobo sok paijak. Chwng o jaga o khwna je program ni thairokno set up khainani bagwi, jahate naithok khlai chwng program complete khlai. Borom gwnang Dhiren MDC saheb, train o phainai rok bomo hai obostha o tong sir, nwng kisa sai khna kisa mask khuluk. Tabuk to jora train o phainai borok to belai kosto wngjak. Hai phano tam khainai kaisano lama chini Tiprasani bagwi chwng yoksama mannani chini Greater Tipraland nango. Moni bagwi Delhi Jantar Mantar o borok phaiwi oro chwng andolon khlainani hinwi borok kaphuruni simi mai buya twi buya khlai phailai tonglaio. Hai phano chwng Tiprasani bagwi hinwi no borok bo uansugwi phaio. Sakno yapharna nangkha yapharnai, nangkhai thwi rikha rinai hinwi borokno chwng thwiyasak mo Tipra hao borokni je choba ni bagwi borok tini phai tongnai jora train bai phainai borok obo Tipra hani kaisa laibuma o borok ni obodan tongnai. Hambai, jotono chini borom gwnang CM saheb, bobo chwng bai phaijak miyani simino o jaga. Bai sir, bebostha rok o jaga. Bebostha, chwng tabuk Jantar Mantar o sok phaijak, oro chini decoration, dais rok, chair rok, arrangement 2-3 ghonta ni bisingni pai thanai khwna, daiti early morning ni complete wng painai. Oroni bagwi uanajaknai kwrwi thumno thwi wng thangnai. Ayang thujaknai bo haino chwng nai phailaimani, bebakno bebostha wngjak. Phiyaba chwng kosto malainai, tani hinkhe borok kwbangma phaimani, chwng kosto malainai, kostono kosto hwnyawi chwng dophani bagwi choba khailaini nangnai, omo si koimung. Thik ase, hambai. Naidi chini o jaga joto chini EM, chini takhuk rwnai rok. Chini borom gwnang EM Fishery Rajesh Tripura. Abo je train o tongnai rok, borokno chini kaisa kok, je borok phaimani kwbangmano kosto ma khainai chwng khwnago. Aswk borok kwbang tabuk jora tei Tripura o poila obono aswk borok kwbang. almost 2000 borok rok phai tongo. Chwng kwthalaimani bisingtwi Greater Tipraland swlamnani kwbang borok phai hwnkhe kisa misa kosto rok manai no chwng haiphano abono soijoma khainai. Chini main naharmung to Greater Tipraland swlamnani se chini joto borok rok, Tiprasa rok, chini borokni kwthang tongnani bagwi, chini existence ni bagwi, chwng tini ha tongwi bo ha kwrwi hai ma tongmani abono chwng swlamnani bagwi se tini chwng ma phaimani hwnkhe kisa chwng soijoro ma khlainai abo mungsaya chwng aborokno chwng kosto khainai uansukya hinwi chwng oro phailainai hwnkhe kaisano chini. Sokphaikha. Chwng thaisingo je o 2000 jon, 1500 theke 2000 jon target chini. Target boya, train already 1500 wng thangkha, tai Dehradun, Delhi, Punjab, Chandigarh, aspas ni je Tiprasa porinai, je Tiprasa dopharok, borok bo join khaiphainai, kwbangma student rok bo join khaiphainai, hwnkhe chwng sio, chwng jotoni bongni lodging tongnani bagwi.